Hatu kadai neam kajing sisa kumba ui ubriu ulaong ha kirensan sosial media. Ngaru ngasngeo ba kane kajing ong jong une ui orang ba ngasngeo ba kaya habha. Uong ya kini kenten ha ka election MP badang sudapsian ngisaki ya kajing bonpat ke parti WPP haki publik meeting. Ka NPP ru subyang hi om daduna dang bonpat ke WPP. Ka kongres kaduna bha ki balik sya ki publik meeting Henry habangi ken bne pat ni theosani bha ya ka tarajur baro lai ki parti ki de ki tim ki ban yakun sudah ka WPP wala dai ke parti ke bathamai Henry ka kiu bha ha kani ka election MP ka MPP ka don ki budbang ki babiang bha lada ye nujor ki wei pat ki parti ka kongres nalor ki budbang ka kiu kansan ha Armit shua ke election bat ki silent vote ki bom ki bat ki bom juki habangi pej pangi pai hakini kisnem ki balik no tangba dei kakti kum kasyap kumta la pikan ben kat no ru ngai bakine ki lightly ki parti ki dei ki parti ki ban yakun omdon mano banot ban kam la ki dei ki bajop ne ki baram Henry hauta ni kata kabala thoshun da ublay kita kinlong kinongjop ha kenika genti ta hoj habangi phai sisa kala banlong berkala bandai ngian nujor yaki wei ki parti kamtam ka parti WPP habangi pej yaki public meeting i ba kenika parti peladai lupa ka wei naki ke parti kebelalit lupa ya kenika election MP na Shillong Parliamentary Constituency Henry habangi pai pade ya ke NPP kepala Troy Sitom batre borba kamtam kepada ha kaliang sorkar de kumta kaniru kade ke parti ke klan bor berkumjuru aba ken ye ke budbang kande ke parti ke idon jingkerman bah ban job ha kene ke election berkamtam habangi isu ya ke jingwan jong pajba ban ai ke jing sakhi na banta kene ke parti NPP Henry habangi pai pade sya ke kongres ngotu bahadin shua kasih tebut haba kimi isu ya ki rensan sosial media lane ya ki public meeting Henry ki breu ki pai biang sya ke juk kabarem lane sya ka ka ba lanjutap baro sikata lengok ngila ban ong badonru ki ba ong ba hakite ki armit shua ban tebut ki nongkersan kongres ki la pai biang sya ka parti kongres bat hakasngi ka ba kinyon kim syam la pej chane shatai Henry kilenyan bej asembol jong kakti Henry wadla kataru nakaliang ke parti kongres kampat syamlat tikena lakan job nem ya kene ke election kumba ngaong napdeng kini ki lightly ki parti omdon manu banut bankam la kin job ne kendram Henry ngan sia pej ha ka sautrik jun mano banra ya ke jing job na Shillong Parliamentary Constituency Kulisibon